Fa u de, wi e bari odo, fa u tan. Kri e bari odo, yobo, fa u de. Wi e bari odo, fa u de. Wi e bari odo, fa u tan. Kri e bari odo, yobo, fa u de. Wi e bari odo, fa u de. Wi e bari odo, fa u tan kba. Kondre, wi e bari odo, yobo, fa u de. Wi e bari odo, fa u de. Wi e bari odo, fa u tan. Kondre, wi e bari odo, yobo, fa u de. Wi e bari odo, fa u de. Wi e bari odo, fa u tan. Kondre, wi e bari odo, yobo, fa u de. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi wi, goron no mandi wi gi wi wanu. Trowe watra na goron begi maisa, trowe watra na goron begi maisa. Mama no mandi wi. Fa nyan u de kari mi o, mi no man kon. Dyendyen loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Fa nyan u de kari mi o, no man kon. Dyendyen loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye, ma pikin pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro. Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, waar jullie ook mogen zijn. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe, profe. Ik ben Gino Vient. Niemand anders dan Obiaman Gino Vient. Vandaag is 15 januari 2023, mensen. Tide na sonde, bakana ya so, dan mi en sonde neti, mamanten. Musu de mamanten pe u de dape na ini, pe u sidon nownow, pe u tnapu nownow de, pe u e rei nownow de. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. Èn mi e bari odi gi ala den konfo fu unu san de a lontu. Èn san kon fu a mamanten, a neti, a bakana fu kon arki a program A Konfo na wi sani, mensen. En dit is de program na A Konfo na wi sani tide tapu a sonde bakana, mensen. Efu alles sa waka bun, dan is alles goed geregeld. Ja, pardon mensen. Maar ja, mi e bari odi tide. Lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e taki na Tata grantangi gi a dyima a krakti anga den konfo fu kon sidon tide, fu kon gi a program A Konfo na wi sani. Tide wi o taki abra na Aisa Fodu, brada nanga sisa. Mi wani bari odi dape na Sranan kondre, wan bigi odi dape na Para, Nickerie, Coronie, Sipaliwini, Bungu, Brokopondo. Parapasi, Rangupasi, Latupasi, Abrahamseweg, Wanica, heri Paramaribo, den sma dape na Oost, West, Zuid, West, pe dape un de, mi e bari un dape wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. Dan mi e bari ala sma dape na Frans Guyana, odi, odi, Celine, Veronike, odi, odi, lespeki grani nanga den brada san, ala sma san mi no kari dape na ini Frans Guyana, mi e bari un dape wan bigi odi. Dan mi e bari ala sma dape na ini Tata Kondre, odi, odi, dape na Groningen, Zwolle, Hilversum, Lelystad, Utrecht. Ala presi dape na Tata Kondre san mi no kari, mi e bari un dape wan bigi odi pe un de, fu a dei disi, fu a neti disi, fu a bakana disi. Èn ala sma dape na ini België, Orlando dape, Kathleen, Patrick, ala sma dape na san mi no kari, Daniel, odi, odi, lespeki fasi nanga sakafasi, mi e bari un wan bigi odi dape ini België, na ini Tata Kondre, èn ala sma dape na Frankrijk, odi, odi, Mels, odi, odi, nanga den pikin fu yu, grani, grani. Bayo, odi, odi, langa mi no si man, langa mi no yere, mi hati wan dede. Odi, odi, mensen. Goeiedag, goeiedag, goedenavond, mensen. Mi baba bari, yip, yip, yip. Mi no wani sabi seri, ma tide na wan moi dei. Na echt wan moi èn na wan switi dei tide. A kowru. Mi no sabi pe un de abra watra, efu a kowru dape so te, ma dyaso is het heel erg koud, mensen. Brada, sisa, tide, tide, tide na wan moi dei èn ala dei kan de wan moi dei gi yu na fasi fa yu e tyari en, brada, sisa. Na fasi fa yu e poti en, na fasi fa yu e firi, na fasi te yu opo mamanten, of yu opo bakana, of yu opo na neti, na fasi fa yu e firi en, a fasi fa o go, ma na fasi fa yu e si en, brada, sisa. Na leki, zoals mi e taki, ei mi e owru, o of mi owru. Yu in werkelijkheid, brada, sisa, yu no e owru, a yorka fu yu no e owru, na buba e owru gwe, brada, sisa, dati un ferstan. Èn san mi wani taigi un, brada, un lobi unsrefi, un bribi ini unsrefi, no trowe yusrefi gwe gi noti. A no trobi san libisma e taki, a no trobi san yu e yere. Want leki fa mi taki altijd, yu na konfo, konfo na yu. Yu na yorka, yorka na yu. Efu yu trowe yusrefi gwe, efu yu a wan kromanti, yu a wan ingi, yu a wan papagado, yu a wan bakru, san e bari koko, san de na yu, san yu sabi a de na yu, èn winsi yu no sabi, ma yu sabi taki yu abi konfo. Yu no kan teki yusrefi trowe gwe, a no, is onmogelijk. Èn yu noiti mus taigi yusrefi, yu no man du disi, yu no man du dati, of yu no sabi disi. A belangrijk sani, yu mus sabi yusrefi. A belangrijk sani, yu mus lobi yusrefi. A belangrijk, yu mus sabi taki suma na yu. A no trobi sortu kleur yu abi. Efu yu dungru, efu yu lekti, efu yu bruin, winsi yu mus lobi, yu no mus go change yusrefi. Want sanede yu e du dati? Efu yu taki, yongu, mi noso no moi, mi yesi no moi, mi wiwiri no moi, mi skin kleur san mi abi no moi, mi no lobi en, mi wani change en, mi bele plata, mi wani poti bigi bele. Dati wani taki, yu e waka wan tra pasi, a no yu pasi yu e waka dape. Want a pasi san na Tata gi yu, brada nanga sisa, toch, na a fasi fa yu de. Dan fa yu wani kon de, yu wani change en. Yu kan change en fu bun, ma yu no kan change en fu a fasi fa yu e luku. Want dape yu e tyari wan tra sortu beeld kon uit gi yusrefi èn gi trawan. Yu ferstan? Èn dati a no wan sani san yu denki yu lobi en, yu denki yu e luku bun, yu denki dati sma lobi yu fa yu change yusrefi. No. Efu wan libisma o lobi yu, o lobi yu fa yu de. A no trobi efu yu san yu du, a sma o lobi yu fa yu de. Ma efu yu go du wan sani san a sma luku taki, ei yongu, mi no lobi a sma fa a sma disi de, yongu. No. A sma change, sensi a sma du dati, a sma change. Sensi sma kon yere taki, yongu, bigi konfo e bari na en tapu, wan dati na san toch. A bigi konfo pranasi e bari na mi tapu. Of a konfo fu mi granp'pa e de na mi tapu e bari na mi tapu. Nee mensen, dati no e meki yu gevaarlijk. Dati no e meki yu diti, want mi o taigi wan sani, brada sisa. A no a libisma toch, san yu denki, san trawan ben lobi kande a fesi, den o kon lobi yu. A no a konfo san ben de bifo, san yu denki taki a e bari a yu tapu. Want un mus sabi wan sani, wan konfo san ben bari, toch, no langa yu omu, yu tante, yu granma, yu granp'pa, yu no prakseri a konfo dati o bari tapu yu. No, a no e go so. Efu yu granma, yu granp'pa, yu tante, yu omu san taigi yu taki, luku, teki na a sani disi, a wan konfo de na en tapu, dan yu teki en, dan yu wroko so anga en, wroko so, dati a wan tra sani. Oké? Dati a wan tra sani. Ma efu a tanti wan apuku ben bari na en tapu en ede, yu no bereken dati a apuku dati, san den ben kari dyaga dyaga, dati na a sem apuku dati o kon bari, e bari tapu yu ede bika wan konfo kon taki en na dyaga dyaga. No, a konfo san e taki en na dyaga dyaga e lei. Yu ferstan, na kori a wani kori yu èn a wani kori tra sma san de na lontu. Daarom un sabi wan sani, brada, sisa, san mi wani taigi unu tide taki: no suku san yu no abi. Luku san yu abi èn suku fu hori en. Èn waka yu pasi. Tide bari odi odi, odi odi, lespeki grani. Want yu seefi sa, te yu e wani go kenki wan, te yu wani go kenki yu pasi, a mama problem yu e kon poti tapu yusrefi. Omdat sanede, ini a ten èn ini a sani san un de tide, a no tide wan, omeni yari. Luku, mi o taigi wan sani, brada, sisa. Sonten un e prakseri taki, ai, den sma fosi ben hori sani gi unu, den sma fosi ben du sani, den no ben taigi unu. Ma te nanga dei tide, a sani san e go doro, brada, sisa. A e go doro èn e tapu. A sem feti san trawan e feti fu konfo. A sem feti san trawan e taki, yo, mi wani kon abi moni, mi kon gudu, mi wani disi dati, den pikin, mi wani, you know, mi wani luku den pikin, mi, ma a fasi fa mi e si en now, mi no e si en bun, kon go luku kande mi kan feni wan yepiman. Wan bijkracht kon poti en. Dan den sma e go teki bijkracht. Èn den sma no e taigi den pikin of den granpikin taki, ei, ik heb een bijkracht genomen, luku fa ala sani e go bun nanga unu, ma mi wani bigi wenkri, ma wan bigi wagi, ma wan grontapu wroko nownow de, luku, wi e go na skoro, wi e leri, wi e nyan, wi e dringi, ala. Pe yu kmopo? Èn mi e taki altijd a sani disi, toch, brada, sisa. Te yu e si sani e psa, like, leki taki, is niet gewoon. Yu mus sabi altijd a wan bijkracht. Efu yu wani abi a bijkracht, dati na yu. Efu yu wani go teki a bijkracht, dati na yu. Iniwan sma sa go teki bijkracht fu kon kon a fesi of san a wani du, dati na den. A frantwortu de na den tapu. Yu ferstan? Ma yu mus sabi taki te yu teki frantwortu, yu sabi fa yu mus tyari en. Èn efu yu sabi fa yu tyari en, a no wan problem. Yu ferstan? Èn dati na a sani. Èn daarom sonten yu e yere sma taki a kunu fu a famiri, a kunu disi, a kunu disi. San sma e kon nanga a wortu kunu? A wortu kunu na wan, a gersi na wan takru wortu. Na leki a wortu didibri, na leki a wortu de duivel. Efu yu miti nanga didibri, na wan takru sani, wan. Luku, a sani san mi wani taigi unu, sma e meki woorden, wan furu woorden meki fu meki trawan frede. Fu meki yu frede, fu meki mi frede. Yo, a sani dati na wan takru sani, a sani dati a no wan bun sani. No, a sani, a kunu a no wan bun sani, a kunu disi, mi mus go wasi puru, mi mus go du disi, mi. No, brada nanga sisa. Buru yere sma taki, a kunu fu a famiri dati, si san e psa nanga den disi dati. Yu no sabi san e psa nanga a sani, ma yu e bigin, yu e taki, yu e taki, yu e taki, yu yere wan sani, yu e taki, yu no sabi. Yu no sabi. Want mi o taigi wan sani. Kunu, san na kunu? Mi e taki kunu na bakru, na disi, na dati, na kiri fodu. No. Want solanga den sma du san den musu du gi a bakru, dan yu a fodu, of yu a yorka, ala sani bun. Dan pe a kunu de? Pe a takru fu a kunu de? Yu ferstan? Èn daarom, sonten abi wan lo libisma san e frede. Omdat sma e waka kon taki wan lo nonsens nanga den mofo, e meki sma frede. Ya, efu yu no luku a kunu, a kwiri. Efu yu o du disi, o du dati nanga yu. Yu mus du so, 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 dati. Ma san sma e taigi, kande san sma o du gi yu na wan rotzooi a sma o du gi yu. Dan te nanga lasi yu o taki, ei yongu, a san a man taki, a kunu ben de. No. Yu ferstan, brada nanga sisa? Daarom un mus de voorzichtig, un mus suku kon denki, sonten sma e taki sani nanga un nanga den mofo toch. Un mus go sidon denki san den sma e taki, èn yu mus go luku en na yu fasi. Na yu fasi yu mus go luku en èn poti en tapu wan papira, of poti en sidon dan yu e luku san na a tori. Yu no mus go grabi direct san a sma e taigi yu taki, ai, kon mi teki a sani. Na leki fa mi e taki tide, yu no mus grabi san mi taki tide. Brr, no, yu mus go sidon denki san brada Gino taki, san Titi taki a doro. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn dati na wan sani san mi wani wiki unu tide, brada nanga sisa, taki Mi e warskow unu taki un mu luku bun nanga sma san e kon taki nonsens anga den mofo. Sonten den no sabi noti. Abra noti. Ma den wani kon prei takman, èn dati a wan bigi manipulatie pe dati e tyari wan sortu bruya leki libisma ini trawan, ini brada nanga sisa. Yu ferstan? Èn daarom mi wani taigi un, brada nanga sisa, a bigi sani san yu leki libisma mu sabi fu yusrefi, na yusrefi. Yu ferstan? Na yusrefi leki libisma, leki yorka, leki konfo. Omdat sanede, te yu kon sabi suma na yu toch, te yu kon leri sabi taki ai, te mi futu e waka so, na dati. Te mi anu e waka so, na dati. Te mi ede e wai so, na so. Te mi yere so, mi sabi dati na dati. Te mi smeri so, mi sabi dati na dati. Te mi firi taki, na dati, na dati mi waka. Te yu sabi den sani dati, brada nanga sisa, a libi o go switi nanga yu. Ma un sabi altijd, Nana Tata Konfo, a de te poti test ini en anu. A de te tyari wan test kon gi yu. Ei, teki dyaso, luku, ma luku san yu e du nanga en. Altijd. Èn son leisi den test hebi. Want sonten yu leki libisma meki fowtu, dan den bo seni wan sani kon gi yu, poti wan sani gi yu, èn strafu yu son leisi hebi tu, dati yu mus luku san e psa. Èn dape dan bo luku taki, ei, bo luku fa a sisa disi of a brada disi o go denki, of fa a o teki a pisitori disi, èn fa a o tyari en. Bika na yu mus tyari a pisitori, bika libisma e poti sani tapu tra sma pasi, maka, toch? Den wai maka, kon trowe maka, disi, dati. Ma den konfo nanga Nana Tata e poti maka tapu yu pasi tu. Fu luku fa yu e go om anga den, san yu o du leki libisma, leki yorka, leki konfo. Dati wani taki, brada nanga sisa, yu mus altijd de bun nanga yusrefi, lobi yusrefi, èn sabi yu oso. Yu oso na yu skin. Èn wan sani tu, brada nanga sisa, a no altijd yu mus feti. Efu san sma naki yu mus feti baka. Ma sonten yu mus luku fa a feti bigi, èn sonten yu mus luku suma e kon tapu yu kon feti nanga yu. Èn daarom, noiti lon gi wan feti, noiti lon te yu si wan man e kon ogri of wan uma e kon ogri na yu tapu, brrr. Dan yu de ogri fasi. No. Want sonten mi o gi wan tori. Sonten yu sidon, of kon taki wan konfo bari kon. Hei, a baka na bigi, bigi, rigeri, rigeri. Dan yu now, leki obiasma of obia-uma, of suma dan, yu o dyompo dan yu o bigin rigeri. Dan tu konfo e rigeri, oli faya trowe go tapu. No. Yu abi fu kuuru yusrefi èn luku san e psa. Na leki te yu e lon ini boskopu, pop, pop, pop. Omeni sani e lon baka, tigri, dagu, ala sani e lon baka libisma, yu e lon, yu e lon. Ma sanede yu e lon, sanede yu e lon na yu baka, yu no sabi. Dan san yu mus du, yu snapu. Drai. Krrr. Ei, san e psa? Dan yu e luku san e psa. Dan yu e luku efu den o sai yu, of yu e luku efu dati, san den o taki. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn dati na a bigi sani san sonten wi leki libisma, un esi-esi frede, èn un esi-esi e lon, èn un esi-esi wani feti. Want wi e denki esi-esi sma wani du yu ogri. No, a no e go so. Daarom, brada nanga sisa, a de altijd bun fu luku ala sei fa ala sani e waka. Yu no mus luku dorosei, ma yu no e luku inisei. Of yu e luku inisei wan, ma yu no e luku dorosei. No. Èn konfo abi en fasi. Yu ferstan? Na luku na Aisa. Den o go a tori fu Aisa. Te yu go na wan obiaman, ya yu e kisi wan Aisa. Sanede a e taigi yu dati? Omdati a e taki a Aisa gudu. Èn yu weri ala sortu gowtu, ala sortu sani, èn yu o kon gudu. A wan lei dape. A wan lei dape. Fa yu o kon gudu? Omdati na konfo, te a e sori ensrefi, of te a e teki, want yu sabi te den man e kon na den sani, na yere den man yere toch. Yere den man yere, den man no sabi. Yu ferstan? Ma na manipulasi san den man wani manipuleri yu leki libisma, dan den man taigi yu a Aisa wan gudu uma, En oso lai anga soso gowtu, gowtu tapu gron, gowtu disi, ala so sani. Dan yu now leki libisma, dan leki yorka, leki konfo, yu e taki, ei, dan mi o seti a Aisa. Dan a obiaman, obia-uma taki, ai, yu mus prei gi en. Yu mus gi dri dei prei. Yu mus du so, yu mus du so, yu mus gi wan poku, yu mus gi wan tafra, wan Aisa tafra. Dan ini a Aisa tafra yu mus abi basoiko, disi sma e kon singi gi mi, ala so sani a e taigi. Ma a man, of a uma, obiasama, no e denki san de ini yu saka, omeni moni de ini yu saka. Want ala san a e taigi, e kost geld. En a man o taigi omeni yu mus pai en tu. Ma a man e pusu en kon gi fu soso brengi yu taki a yu o kon gudu, a no trobi omeni moni yu o poti ini a san yu mus du, yu o kisi a moni baka. Ma is een grote leugen. Wan bigi lei. Wan mama lei. Na leki te wan konfo waka kon na yu tu, of a konfo kon sori ensrefi, dan a konfo sori taki a weri wan bigi, bigi keti nen. A no abi wan, na leki a ingi tu, kon gi a ingi tori, mi no gi a kromanti tori. A ingi tu, a kapten ingi, a kapten ingi. Altijd, sonten, sonten te a e sori ensrefi, dan a weri en bigi en tu. Dan a snapu na wan peiri. Dan sonten a snapu na wan aksi. Yu ferstan? Dati no wani taki taki yu, leki libisma, leki yorka, leki konfo, yu mus go du den, yu mus go bai den sani san e sori yu. No. Helemaal niet. Efu yu abi a moni, yu mag. Ma koni fasi, yu mus prakseri taki, omeni leisi mi o weri a sani dati san mi mus go bai gi a konfo disi. Omeni leisi. En mi o waka anga sani disi na strati. Ala dei mi o weri en, of wan wiki mi o weri a man disi. Den mus aksi efu na wan bun, en wan bun sani fu du. Na leki a Aisa. A sma e denki, ei, mi oso lai nanga soso gowtu. Yu sabi toch, mi o kisi someni, mi o meki omeni moni, omeni sani mi o meki. Dan mi o gudu falek. Nee. Mi e taki altijd, brada sisa. Wi alamala gudu. Wi alamala abi konfo. Wi alamala obiasama. A gudu san yu abi na abi den konfo san man begeleid yu, san man poti yu tapu a pasi, san man puru ogri, san man sori fa yu waka. Dati na gudu. Dati na moro eerste gudu san yu, a enigste gudu san yu fu wan libisma musu abi. En a bun wan fu en taki a gudu fu yu, dati den konfo e tyari yu na pasi san yu mus waka. Efu yu mus abi san yu mus abi, yu o abi. Omdat sanede, brada sisa, na Aisa, ala man e prakseri Aisa na gudu konfo, Aisa e bori, Aisa e nai krosi. Sanede a konfo e meki wan sma san e kisi Aisa abi a sani dati? Omdat sanede, brada sisa, san mi o taigi unu. En iniwan konfo abi en sabi. Daarom mi e taki ala konfo na, ala libisma abi na obia. Want ala den konfo, a no Aisa wan. Ala konfo abi en sabi. A konfo, a tra konfo san yu abi, a e tyari fu du so, a kan tyari fu leri, a kan tyari fu du. Un sabi taki yu abi son sma no man leisi, no man skrifi. Ma a man e bow, a man e leisi wan heri tekening gi yu. A man sori, a man no e leisi, a man, den man e taki leisi, a man kan teki a tekening san yu gi en, dan a man bow wan heri oso gi yu. Son leisi a man, sondro wan tekening, a man, yu taigi a man fa yu wani a oso, soso a man e meki a heri oso. Fa? Brada sisa, den mus go aksi so aksi fa dati kan. A kan, omdat sanede, na konfo san e tyari a bigiman disi of a bigi uma disi, na gudu fu en, na sabi fu en dape. Yu e ferstan, brada sisa? Na sabi fu en dape. A daarom na Aisa, a sabi fu en. En sonten sma e prakseri na sabi dati wan a abi. Bori, nai krosi. Nee. A Aisa kan abi ala so sabi. Ma wan sani Aisa, wan Aisa, No e kon taki o wroko leki fa den tra konfo kan kon, den sidon of den plotseling bigin du wan wroko. No, Aisa no de nanga san ape. A Aisa, en na a mama fu ala den konfo. En de a fesi, den tra konfo de a baka. Yu ferstan? Efu yu dren dati yu si na Aisa fu yu de a baka of a de a mindri, yu abi wan problema. Dati wani taki na oso fu yu de a bruya, a mama no man seti a oso na fasi. Daarom den sma dati altijd den abi sari ini en. Omdati a Aisa e sari, omdati a Aisa e si sonten bruya ini a oso fu en. Dan a e sari. Yu ferstan? Èn moro furu te wan bruya de, na Aisa disi e tyari boskopu kon gi yu leki asi, èn a e kon sori yu. Moro furu yu kan si en fa a e sori ensrefi leki kande yu dede mama, yu dede granmama, of wan dede tante, of son leisi a e kon leki wan owru owru frow, son leisi a e kon leki wan, a no tumsi owru, a lobi weri bigi koto. A so sonten a e kon sori ensrefi. Sonten a kan kon sori ensrefi srefi ini wan sneki tu. Yu ferstan? Ma meeste geval a e kon sori ensrefi leki wan umasma. Èn te a e kon son leisi, te man di de tumsi na en tapu, dan a e sari, dan son leisi a e snapu gewoon fesi yu bedi, of sei yu bedi, dan a e luku, of a e sidon na bedi fu yu, na kanti fu a bedi fu yu, dan a e luku, sonten a kan taki nanga yu. Yu ferstan, brada sisa? Ma furu sma, sonten den prakseri a Aisa e wroko. No, Aisa no e wroko. No. A Aisa kan kon sori wan, kon sori taki, luku, na so yu o miti kande wan sani, na so yu o si kande wan, fa den kari en, wan prapi, na so yu mus teki a krabasi, yu mus go begi na a konfo dati, o sori wan. Ma a no kon taki fa libisma e denki taki a Aisa e bari kon, dan a Aisa o bigin teki sani, o bigin wroko. No. A Aisa altijd o seni wan fu den tra konfo fu kon na fesi fu kon du a wroko. Ma en noiti e wroko. Noiti. Efu yu si wan sma e taki a e wroko nanga Aisa, a e lei. A e lei, puru lei. A no de srefsrefi. No, no, no. Sonten a e kan bari kon. Ma te yu si wan Aisa bari kon, mensen, na ini mindri wan famiri, toch? Na te wan sani de ini a famiri san e trobi a famiri te, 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 dan kande a asi de dape, dan a Aisa o kon taki. Ma seri seri yu e si a waka kon taki. Èn yu si meeste na prei te yu go, te yu si Aisa e bari kon, e kon dansi, den no e taki. Den kon, den dansi, den go sidon, dan den de kaba. Zeer zelden. Moro furu a Aisa e taki nanga en asi. A e sori en asi sani. Ma sonten yu abi sama san e go ferteri, san e taki abra a Aisa disi, a Aisa e du dati, Aisa. Èn ini wan famiri tu, brada sisa, furu sma lobi taki meki sa bere Aisa. A wan don san den taki dape. Mi e taki en prei. Omdat ini wan bere yu abi moro dan wan Aisa yara. Yu abi moro, yu abi furu Aisa. Sonten furu. Yu abi furu koriwan san e prei gi Aisa tu. Ma ini wan bere abi moro dan wan, moro dan tu, moro dan dri. Èn no wan fu den na basi fu densrefi. No wan fu den na basi fu trawan. Ini konfo na basi fu ensrefi. Verstaan? Ma na mama, en na mama fu den konfo, a no taki dati en na basi fu den konfo. No. No, no, no. Den arki en, omdat san ede, lespeki na mama fu obia. Èn ini wan konfo musu lespeki. A no trobi efu a konfo de tyin, a no trobi efu a konfo bigi, a no trobi omeni makti a konfo abi, of omeni tyinso makti abi. Den alamala e lespeki densrefi. Omdat san ede, yu mus luku a sani bun finifini. San mi e taki dyaso, ini wan konfo e lespeki ala konfo. Èn a lespeki den alamala. Omdat san ede, brada, yu mus luku bun. Te yu sidon, dan konfo bari. Noiti yu si konfo e proberi fu feti nanga densrefi, of san, ala den o lespeki densrefi. Ma te yu si konfo e bari, dan konfo e feti, wan feti, wan du feti feti sani, dan yu kan sabi dati wan problema de dape. Wan mama problema de. Efu yu go na wan prei, dan yu si famiri konfo bari kon èn den wani feti, a famiri abi wan mama problema na den tapu. A no direkt wan mama problema, maar wan dyugudyugu de mindri den konfo. Wan konfo, yu abi kande yu abi wantu konfo san de, èn taki wan e kisi san mus kisi, of dati, of a famiri alamala e du, ala den sma e du verschillende, verschillende sani, difrenti difrenti sani. Dan now, dan abi wan prei, dan alamala kon na wan, ma dape yu e si taki, ei, disi go du dati, dati go du dati, dati, dan yu abi a sani dati san e psa. Èn dape yu abi na ai san ai waka kon, sonten sonten den e go taki luku, disi, disi musu sa. Èn un sabi wan sani, te Aisa e waka kon, Aisa e taki Sranan tongo. Ma Aisa abi en eigi tongo e taki tu. Yu ferstan? Ma moro furu te a e waka kon, dan a e taki Sranan tongo. Yu no yere Aisa o taki Nederlands. Yu no yere o taki wan tra tongo. Moro furu na soso Sranan tongo o taki. Ferstan? Èn dati na wan sani san yu musu sabi. Te yu si wan sma taki a e kisi wan Aisa bari, dan a bigin taki tongo, yu kan bigin luku taki wan sani no de bun dyaso. Èn te a Aisa e kon, mi o taigi wan sani tu, te a e bari kon tu, yu noiti o si o dyompo, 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 bla, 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 leki fa yu si tra konfo e bari, e bari. Aisa no e bari. Aisa no e bari. Aisa no e drai lontu, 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 e dyompo, dyompo so. No. Sonten na tapu wan futu yu e si a, wan presi pe a snapu a e dansi. Yu ferstan? Ma te yu si wan Aisa, wan man taki, wan libisma taki a kisi Aisa bari na en ede, dan yu e si a e dyompo, dyompo, e meki bari ini ondro a tenti. Yu kan sabi taki wan law sani de dape san e psa, wan problema, wan, fa den e taki en, mi o taki en fa a de, wan, fa den e kari a sani baka. Wan manipulatie dape, èn a konfo san e bari dape wani tyari wan pori, wani tyari wan pori ini a prei. Yu ferstan? Daarom, te wan sama e gi wan prei, a bun te a wan obia, wan bun obiaman dape, te yu si den sani te yu psa, a mu teki a sma dati go poti en sidon, te a konfo taki, ei, mi no wani si yu moro ondro a tenti, efu mi si yu ondro a tenti, mi o seni yu nanga asi go a strati. Dan sonten, sonten te yu si a sani dati psa, dan yu si a heri neti dati a sma dati no e dansi moro. Omdati a obiasma bedreig a konfo fu en, san e kon meki komedi taki, o gi en problema, o gi en mankeri. Yu ferstan? Èn daarom, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani ya, taki wan Aisa, toch, yu e yere fu Aisa fodu de, dati de tu, ma tide wi e taki abra Aisa. Aisa abi en eigi watra san e wasi. Yu ferstan? Ala den gronkonfo, den wasi altijd de tapu a doti. Yu ferstan? A e de tapu a doti, èn a e de tapu no wan stalasi, èn a e de tapu no wan sani. A e go rechtstreeks tapu a doti. Sanede? Na so a konfo e wasi. Efu a konfo taki luku, mi wani wasi so, want meeste geval toch, mensen, brada nanga sisa, un mus sabi altijd na a konfo e taki fa a mus wasi toch. A e taigi a obia fa a mus wasi. Èn a Aisa altijd, sonten, sonten, ala Aisa watra a no wan. A no wan. No, no, no. Sonten a Aisa kan taki go piki so gi mi, so gi mi, poti na watra gi mi. Of poti soso dati gi mi na watra. Yu ferstan? Èn dati. Ma sonten, sonten, yu si ala, yu si sonten, sonten kan dati ala Aisa watra na wan. No, a no wan. No. Want tide, kon taki tide Aisa taki, oké, tide mi wani wasi so nomo. Ma wan tra leisi a kon taki, go, want luku, mi o taigi wan sani, daarom mi e taki altijd toch, yu leki libisama, yu mus sabi yusrefi. Yu mus sabi yu oso. Want sonten, sonten, gewoon so yu sidon, dan gewoon so wan prakseri e kai yu ede, taki go piki so wan wiri dan yu kon wasi mi. Èn sonten, sonten, wi libisama toch. Èn a Aisa toch, brada sisa, a lobi tyari boskopu, a no lobi tyari boskopu. Ma te yu si a tyari wan boskopu gi yu toch, brada sisa, Yu mus altijd musu arki na boskopu. Èn altijd te a Aisa kon. So Aisa kan kon ini a vorm fu tu sma san yu de, tu sma san yu sabi. Wan tante fu yu, wan granmama, wan mama. Dan yu kon so ini a fasi dati. Dan te yu, èn yu mus luku altijd den boskopu fu yu, te yu si a libisma dati ini yu boskopu, toch? Yu altijd mus kari a boskopu baka kon na yu ede. Omdat sanede, te yu e si a sma dati, a bigisma dati, na wan belangrijk sani san yu mus poti a yesi. San yu mus go du. Want sonten, sonten, toch, a kan de son leisi yu pramisi yusrefi wan sani. Tak' yu o go du so wan sani, ma eerste leisi yu meki a sa, of yu kon fergiti, of wan sani psa. Dan a bigisma disi o kon taigi yu taki yu pramisi fu du so wan sani, so wan sani, over. Dan te a o kon a tweede leisi, toch, a eerste leisi a kon bun, taki moi rustig. A tweede leisi o kon luku yu ogri fasi. A no ogri, ma o kon luku yu mandi fasi. Dan o aksi oten yu o opo. A derde leisi, dan kande a naki na yu ede. Of a tyari wan pikin sikisiki kon na yu. A no sikisiki direct, wan kowru, yu dati, of winsi san. Want sanede, a de a momenti kba taki a sani disi mus ben du o langa ten kba, san yu e du. Èn daarom yu e si son leisi son sma taki, ya, mi no e dren moro, mi no e si a bigisma san mi ben gwenti si. O, san psa, a bigisma gwe? No, a no gwe. Ei, luku, omdat sanede, yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, yu yesi tranga. Yu wani waka wan pasi san yu no mus waka. Yu e du sani san yu no musu du. Èn yu si anga gaan ai fu yu taki san yu mus du. Èn yu e firi tu, ma yu no e du en. Dan sonten, sonten, dan te sani e bigin sa, dan yu e bari. A tra sani fu a Aisa, brada, sisa. Leki fa mi taki tu. A no te yu si a ingi nanga bigi tu, dan yu go bai en tu. A no te yu si a Aisa nanga bigi bui, opgeblazen bui, of yu e go poti wan lo keti na yu neki, of ala gowtu keti, furu yu ede anga, furu yu neki anga gowtu keti, omdat sanede na Aisa e de so. No. Un sabi wan sani toch, brada, sisa. Sonten, sonten, un no sabi fa a libisama, a kon, kon mi taki a libisama, a konfo ben waka, of san e sori yu dape son leisi. Omdat son leisi wi e denki taki, san mi si na a granmama fu mi e weri wan lo gowtu ini a boskopu, na so. Dati a wani fu mi. Dati a wani fu mi tu du. Fu mi tu du. Ma brada, sisa, un mus sabi disi. A tru konfo, a lala konfo srefi, yu no sabi yere. Un no sabi. Yu no sabi, mi no sabi. Omdat sanede, brada, sisa. Efu den mus sori, efu a Aisa mus sori trutru. Son leisi son ben taki, ai, mi si a Aisa, ai, mi si a fodu. A bigi, bigi leki so. A tru. Na san a wani sori taki mi si. Èn sanede e seri so bigi leki wan bigi sneki, ede bigi so. Sonten, sonten, a wan sani a wani taigi yu dape. Ma yu no e luku san a wani taigi yu dape. Èn yu no e ferstan san a wani taigi yu dape. Want sonten konfo no e kon sori ensrefi zomaar taki luku so. A pikinman of a apuku of a kromanti no waka kon nanga wan syatu bruku of nanga wan kaki bruku of nanga wan pangi nanga of wan omen bui na en anu. A no zomaar. Sonten, sonten te den kon sori so a fasi dati, dati wani taki na a fasi a makti fu en e sori san a kan du. Sonten, sonten na dati. Sonten, sonten te a sneki opo en bradi mofo kon na yu tapu so, na wan warskow a e kon gi yu. Sonten so, sonten so te a wan tra sani tu. Na a fasi fa a tori sidon. Want ala tori a no wan. Efu yu kon taki James tron, James dren nanga wan Aisa, Aisa toch. Aisa kon wan bigi uman. Dan a bigi uman tan en ede na fesi so. A weri wan krosi, den bigisma krosi. Yu ferstan? Dan a kon, dan a snapu na gi en fesi bedi. Dan a taigi gi en, yere no. Yu sabi a sani fu a Kromanti. Yu mus go du en. Dan now Dyonsu kon, Dyonsu taki a si Aisa fu en tu. Ma Aisa no tan en ede. Ma a tan en wiri gewoon so. A abi tu leslinga, gowtu leslinga. Ma dan a tan en bere nanga wan pangi. Dan a de ini a kukru e bori. A wan heri tra sortu boskopu dape, ya baka. A wan heri tra boskopu. Den tu boskopu, na tu Aisa, ma na tu difrenti boskopu dape. Yu ferstan? Dan yu now, yu no kan go ferlijd gi en boskopu nanga Dyonsu fu disi taki a wan pikin dape. Na wan sani mus de. No. Daarom, brada sisa, yu mus de voorzichtig nanga yu boskopu fa yu e si en. Èn ala leisi te yu kisi wan boskopu, yu mus go sidon, yusrefi sidon denki san a boskopu disi taki. Kon mi luku mi oso, kon go luku mi mama oso, kon go luku mi brada oso, kon go luku mi vrienden oso, kon go luku dati, ma mi luku fosi mi oso. Op dati sei de, brada sisa, te Aisa e kon tyari wan boskopu kon, toch. Te yu si a bigisma doro dan yu, toch. So wan fasi. Dati wani taki wan sani moro a oso fu yu. Wan dyugudyugu de ini a oso fu yu. Sonten a kan de yu oso, sonten kan de a oso pe yu e tan srefi, nanga yu man, nanga yu pikin. Dan yu si a waka kon, kon taigi yu taki, ei, wan sani de. Of sonten yu sisa now kisi wan boskopu fu a Aisa san de na yu waka nanga en. Dan yu kon taigi taki, luku no, sis. Mi si Tan Marini ini mi boskopu, a ben weri so, a ben weri so, ma taki so, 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 ma mi no sabi efu na mi, ma mi luku a no mi, ma o fa, san e psa nanga yu? Yu ferstan, brada sisa? Wan sonten, sonten, na wan nicht, na wan sisa, na wan omu, wan tante, wan mama, a Aisa waka go, dan a taki, ei, un mus luku wan sani nanga a pikin dati, luku san e psa. Yu ferstan, brada sisa? Omdati sonten, sonten, toch, brada sisa, a Aisa abi furu, furu sani san a e luku, moksi den konfo. Daarom mi e taigi yu, toch, brada sisa, wan sani taki, sonten, sonten, toch, yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, anga libisma fasi, yu no man si ala sani. Yu no man yere ala sani. Yu no man taki ala sani sondro yu kisi yepi, a bijkracht fu den konfo fu yu. Yu ferstan? Èn dido dido den konfo de nanga yu, dan yu kan du furu sani. Wan sonten, sonten a Aisa now e kruderi nanga heri bere fu a famiri. Ala den konfo. Ala den konfo. Ala den klachten e go na en. Yu sabi wan pisi den sma e taki, sonten yu e yere taki a Aisa abi wan futu boi. A no de so. Dan sonten a man e taki a Aisa na bakru na futu boi. Soso law sani den man e taki. Yu ferstan? Soso law sani. Fa Aisa kan abi wan futu boi leki Aisa? No. Ala den konfo fu en, a no futu boi. A den pikin fu en. Iniwan sani san a wani, a kan go aksi iniwan konfo, a kan aksi a bakru, a kan aksi a kromanti, a kan aksi a leba, alamala. Taki un du so, du so. Ne mofo wan opo. Daarom wan famiri toch, te wan Aisa de, den sabi Aisa e bari tapu dape, Aisa e bari tapu so. Den sma dati altijd na rustig sma, sonten, sonten den rustig, ma sonten fu wan tra konfo den sa wani tyari dyugudyugu kon, dan den drai. Yu ferstan? Èn daarom, efu yu sabi taki wan Aisa e bari na yu tapu, ma yu abi wan pikinso fuka san de, suku fu lusu a fuka dati esi-esi taki ala sani de na lostu na ini yu oso. Ala sani seti bun na yu oso. Omdat sei de, efu wan, èn yu o sabi tu, de wan dyugudyugu tu. Bika sei a Aisa o kon. Èn den konfo kon taigi yu tu. Taki luku, A so, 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 so e psa, yu abi fu seti a problema disi. Dan te yu du dati, dan yu oso seti na fasi fu a Aisa. Dan yu de na rostu, dan yu o si taki sonten, sonten ala sani san yu firi fu du, yu man du. Ala fasi, sonten den man e taki den sma san e kisi Aisa krakeri, den no man nanga morsu, den no man nanga disi, den no man nanga dati. A tru. Yu ferstan? Pardon, èn den sma dati lobi taki taki furu. Dati tru tu, ma yu abi trawan, tra Aisa. Pardon, mensen. San den no e taki. Den luku nomo, den e dyeme. Den luku, den e dyeme. Den de yara. Den de. Ma a dei san lo kon taki, want den dyeme omeni ten kaba. Omeni ten den ten. Omeni leisi den e bari. Omeni leisi den so. Dan a dei dati lo hari na yu borsu. Dan lo taigi taki luku no, mi pikin. A fasi fa yu e waka, no waka so. Den no meki yu bari. Den o kon taki srafu nanga yu. Èn a srafu fu a Aisa e taki, dan sonten, sonten son libisma e teki taki a libisma dati. Ma sonten den no sabi o ten kon fu de tapu a sma dati. Èn sonten, sonten a Aisa de sondro dati yu sabi. Dan a Aisa e kon, dan e taki taki, yere dyaso. A fasi fa yu e waka, a sani san yu e du, yu no mus du en moro, a no bun. Ma sonten den sma e si taki na libisma dape, a no libisma dape, na Aisa e taki dape. Dan moro furu te a sani dati e psa, toch, a libisma dati san Aisa e waka kon taki, toch. Moro furu yu o si o dyeme kande den e taki. Dan o seki en ede go na fesi, dan o leki a e schommel. Yu ferstan? Dan a hori en anu so. Dan e taki. Yu ferstan? A so te Aisa e waka kon sondro taki, sondro yu sabi. Yu ferstan, brada sisa? Èn dan den sma dati san te a Aisa e waka kon taki nanga den, den sma san e kisi a warskow, den teki en leki wan law. Èn dan sonten den wani kisi ati bron tapu a Aisa, tapu a libisma, ma na Aisa dape. Ma den no sabi taki na Aisa, dan san e psa now? A Aisa e strafu den. Tru. Aisa o strafu den. Aisa lala o strafu den. A no wan ogri. A no wan ogri. Ma kande san a Aisa e warskow den, den no wani yere, dan te den go du of san den musu no go du, no musu go du, yu o si taki den o kisi soso ongoloku. A no o wroko san den wani du. Srefsrefi. Ma toch, a Aisa e teki den, e brasa den later. Èn a e sori taki luku san mi ben taigi. Mi taigi so, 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 luku san psa. Ma na Aisa meki dati psa yara. Ma Aisa e brasa taki a no en. Omdati Aisa e suku puru yu uit a dungru, uit a pasi. Dan Aisa meki ala sani pori taki noti no e waka. A sani san yu go du no e waka go srefsrefi. Na so a Aisa e du en sani. A no a Aisa o go du en, a Aisa e seni wan tra man go du en. Want leki fa mi taki, Aisa no e du. Èn san, luku, mi o taigi wan sani, a Aisa abi so furu anu. Mi no taki makti. Anu. Anu na den konfo san de na en baka. Èn iniwan konfo de na en baka. Na leki fa mi taki, na taki a mi taki nomo, dan a wroko e wroko. A sani e du. E du direct. Èn te a taki, yu no man skoifi. No wan konfo no taki mi no man go du a sani gi yu, mama. Dat betekent yu e afronti mama. Èn iniwan pikin san e afronti mama, san e pasa nanga den? San e pasa nanga den? Èn dati na wan bigi sani san sonten, sonten wi srefi leki libisma e si en leki wan law sani. Want mi o taigi wan sani, tya, brada sisa, toch. Ini a geestelijke wereld san wi e libi, sonten wi e luku sani tapu YouTube. Wi e aksi unsrefi efu den sani de echt waar, san e psa. Son leisi na hocus pocus den man e taki. Son leisi a na law sani, son leisi a no tru. Ma yu e aksi yusrefi fa den sma e yepi sma so wan fasi. Yu e aksi yusrefi fa son leisi son sma no man, of son sma kon taki we, son sma e pina. Wi e taki pina. Ma sonten, sonten kande den sma no e pina ini sei ete. Ma fu dorosei leki libisma e luku, yu e taki a sma e pina. Na leki mi e nyan aleisi anga sardin. Wan sma sa, a e pina yara. Luku san a e nyan, aleisi. A no pina mi e pina. Ma na aleisi anga sardin mi wani nyan a dei dati. Ma libisma, a e pina yara, luku a e dringi watra. A e meki sukru watra a e dringi. A fasi fa son libisma e prakseri toch, dati na wan problem. Dan a fasi fa libisma e prakseri abra Aisa na wan problem. Ma son leisi na denki san libisma e poti ini tra libisma, dan den denki so. Son sma e prakseri, ya mi si Aisa na bigi koto, mi o go bai wan bigi koto. Na yu tu. Ma efu yu bai a bigi koto, yu bai en wan fasi, meki en wan fasi dati yu kan weri en sonten, sonten. Ma yu no bai en dan yu weri en wan leisi dan yu poti ini wan kasi. Dan san yu du? San yu du? Na leki wi Sranan man, wi Sranan uma, wi Sranan libisma, pangi. Son libisma abi furu pangi. San mi kan taigi unu anga un pangi? Un meki empi, un meki krosi anga en. Dan un kan weri en ini wan ten. Omdat san ede, yu abi pangi yu e weri en sonten, son sma e weri pangi gewoon na oso. Dati bun tu. Zolang yu kan weri en, luku te yu abi sani fu konfo, yu no mus poti en na wan sei fu wan ten nomo. Yu mus weri en fu altijd. Sonten, sonten. Want efu yu poti en, a konfo luku so san a poti en dape fu du. Na leki den sma e si, Aisa abi someni keti a e weri, dan den go bai ala, ma san ede yu bai en? A dati mi wani. Mi no taigi yu. Yu si mi so. Efu yu lobi, yu no, luku, wi libisma e prakseri sonten, sonten wi abi fu du bigi gi a konfo. Efu a konfo taki gi wan prei, a no taki a konfo taigi yu taki yu mus gi prei dri dei. No. Wan dei sari. Wan afu dei sari. Wan 2 yuru sari. 1 yuru sari. A no te yu du tumsi gi a Aisa, dan a Aisa o teki en na fasti. Wan sonten, sonten a Aisa taki ai mi wani wan tafra. Meki wan tafra gi mi. Ma te yu, un mus sabi altijd a Aisa o taki a wani wan tafra. A no gi en wan yara. Noiti a Aisa e aksi fu en wan. O aksi meki wan tafra gi un ala. Dan un ala kondre kon sidon a mi sei. Yu e kari den pikin, meki den pikin kon sidon a mi sei. Yu e kari den mama, meki den mama kon sidon a mi sei. Te a Aisa e wasi, taki kon wasi alamala. Kon poti ala wiri fu ala konfo ini a watra wasi mi. Ma wiri disi speciaal un poti ini a watra, disi na a wiri fu mi. Ma den tra wiri un kan poti tu. Aisa a moeilijk konfo. A no taki moeilijk, a Aisa noiti e denki en wan. Noiti a o denki en wan. Ere meki, trowe watra na gron begi na Aisa, trowe watra na gron begi na Aisa, taki pe mama de o. Dido, dido. Ini a tori dati. Te yu e trowe a watra gi en, yu no e trowe gi en wan, yu e trowe gi alamala. Yu ferstan? Na teri dati a wani so dati un mus teri en, èn teri den trawan san de na en baka tu. Bika den trawan no e hori baka gi en, o fa. Un si a tori toch. Efu en na trobi nanga den wan san e waka na en baka fu en, o fa. Daarom te yu e nyan gi alamala. Te yu si a e bori. Ala sortu nyan kan bori. Yu no si. Te wan umasma of wan manengre kisi wan, yu si, a no wan nyan nomo e bori toch. E bori ala nyan. Ala nyan e kari kon e meki. Ala kuku san yu wani meki e meki. Ala dringi a kan poti tu gi. Ala dringi a kan meki poti gi tu. Yu ferstan? Ma dringi. Ne dringi la sonten a kan teki tyosha tu. Ma moro furu switi a sonten, sonten a champagne fu en. Ma no altijd. Ma a champagne mus de wan lichte, wan lichte, lichte wan. Pe a no abi furu alcohol ini en. Yu ferstan? Ma brada sisa, un mus sabi altijd. Te wi e du fu Aisa, un mus du gi alamala. Want a Aisa no o du gi en wan. Èn no o sori tu. No o sori lala taki don. Te yu du, yu mus du fu ala. A dido dido, yu no kan gi wan Aisa prei, gewoon wan Aisa prei, dan yu no gi noti. Dan yu prei soso Aisa. Dan te yu si so meki den taki den prei Ingi prei, den prei disi, dati prei, den prei dati. Sonten, sonten na wan baka fu a pisi san yu no sabi. Ma te yu o prei gi Aisa, yu no si te den man e prei Aisa, den man e prei a baka, te den man e prei Aisa, den man e du. Den man e prei ala kondre toch. Den man e prei ala sani toch. Ma suma den man e teri fosi? Na Aisa. Sondro den man no teri na Aisa, yu e si den man e prei wan tra sani? No toch. Winsi den man go gi wan, den man taki a Ingi prei. Ma fosi den man prei, den man e teri na gronmama, den man e teri na Aisa. Dan den man e teri a leba. Yu ferstan? Tongo den man waka go a lewangu. Ma yu musu teri na Aisa fosi, bika san na Aisa. Dan sonten dan yu e go abra na abra na yorka. Den dedewan san ben de. Yu ferstan? Ma un mus sabi taki un no meki fowtu. Altijd yu abi fu teri na Aisa. Omdat san de, yu mus abi lespeki gi ala konfo. A no Aisa wan, gi ala konfo. Ma te wan sma e waka kon, o kon taigi yu taki wan Aisa e bari koko, yu mus de wan pikinso bigin luku san a sma e taigi yu. Èn luku efu yu man kan feni yusrefi ini a tori san a man, a libisma e taigi yu. Want a Aisa altijd o sori ensrefi na yu. Altijd. Bifo wan libisma kon taigi yu wan sani, yu o si en. O kon sori. Sonten, sonten a kan dati son leisi a no sori ensrefi. Ma sonten, sonten yu o abi den eigenschappen fu na konfo dati. Èn son leisi, èn sonten, sonten, brada sisa, un no prakseri te a Aisa bari, dan a de a lontu. Èn dan kon taki na dan pas a de a lontu. No. Leki fa mi taki toch, wan Aisa na wan rustig, srafi konfo. Te a doro, kande sonten, sonten yu no sabi. Mi taki dati kaba a pisi fu. Sonten, sonten yu no sabi. Efu a dansi ini wan prei, bari ini wan prei, yu si a no bari, en Aisa o waka kon bigin dansi. O bigin dansi, te a kaba, te a sari, yu si a go sidon rustig. Èn moro furu, sonten, sonten a e dansi, a no lobi ferferi, a no lobi sma kon brasa en. No. Meki a dansi. Efu a wani brasa yu, yu waka go na en fesi, yu go, yu brasa, yu si a no brasa yu, no kisi mandi fu dati. Taki, a konfo no brasa mi srefi, mi brasa man. No. No teki mandi. A dido dido, te wan Aisa e bari toch, te wan Aisa doro e dansi toch, go brasa en altijd. Winsi a no brasa en, brasa en. Ma un de voorzichtig tu. Omdat san de, sonten, sonten sani kan kon prei fu Aisa. Yu ferstan? Dan yu mus luku fa na Aisa e waka kon èn fa a e dansi. Yu ferstan? A dansi wan yu kan sabi. Aisa moro furu e, fa den kari en, e skoifi skoifi en futu. E skoifi skoifi en futu. Èn e dyompo dyompo, e skoifi skoifi en futu. Dan sonten e drai a lontu. Yu ferstan? Ma moro furu e skoifi skoifi en futu. Èn e dyompo dyompo tapu en futu. Te yu si wan sma e dyompo dyompo tapu wan futu, yu kan sabi a no wan Aisa dape. Yu ferstan? Èn dati yu kan si efu a wan Aisa, efu a no wan Aisa, na a futu fu en. A futu fu en e dansi. A futu wan. Èn a anu fu en, a e tai anu na baka, of a e tai wan anu na baka. Ma te yu si a e du lawlaw sani nanga en anu, èn a e dyompo, a e drai en heri syala so sani, dan wan problema ape. Te yu si a e drai en skin leki wan sneki, so, ten so, dan a poti en anu na en baka, dan a e drai en skin leki wan sneki, dan a e dansi. Dan na Aisa dape tu yara, a no a fodu yara. Want un sabi a Aisa a wan, en posu. En tru posu na wan dawe sneki. Dan te yu si a e drai en skin leki wan sneki, no meki fowtu. Na wan Aisa dape. Ma Aisa nanga fodu e dansi tu fasi. A fodu e dansi nanga leki wan sneki tu. A no san san e si sma e du anga den anu, san anga den anu no. No. Na a skin fu en. Dati na tru, dati na a lala lala. Da we, da i seki ede, da i e drai en skin. Omdat san ede, sonten yu e si sani, ma sonten a no san de. Èn yere a lelelele san den bari. Mensen, dati na fodu, fodu, ba fodu tori dati. A Aisa no e meki lelelele, a Aisa no e bari, a Aisa no e mandi. No, a Aisa na kowru srafi. Kowru srafi. Dan yu waka gwe. Dati na en. Ma leki fa mi taki, un mus de voorzichtig. Unu san un sabi taki Aisa e bari en koko. Un sabi fa un de, un sabi fa un e waka, èn un sabi fa un oso de. Èn wan Aisa no abi furu fanowdu. No. No meki sma kon taigi taki Aisa mus disi, Aisa mus dati, no. Na a fasi fa yu de, na a fasi fa yu de, na dati a Aisa de nanga yu. A fasi fa Aisa e waka nanga yu, na dati yu o de. Yu ferstan? Èn altijd yu san wan Aisa e bari na yu tapu, yu no e waka law. Efu yu waka law, dati na yusrefi bepaal taki mi o waka law, na yusrefi o teki a pasi dati, omdat sonten, sonten wan sani pasa na ini yu libi, of sonten, sonten yu no abi bribi tapu yusrefi, bikasi sonten, pardon, sonten, sonten na bribi san libisma no abi na den tapu, e sori taki den konfo fu en bruya. No. No, no, no. A leki fa mi e taki altijd, brada sisa, yu mus lobi yusrefi. Yu mus bribi tapu yusrefi. Yu mus brasa yusrefi. A no trobi san yu sa. A no trobi omeni maka yu waka. A no trobi omeni olo sma diki meki fadon kon. Ma yu opo baka yu tan olo. Noiti trowe yusrefi. Opo yusrefi. Snapu tranga tapu yu futu. Dan yu o si taki sani o go na fasi. Ma yu feti altijd, yu mus feti altijd. Want efu yu no feti, suma o feti gi yu? Yu mus feti gi yusrefi toch. Dan te yu feti gi yusrefi, dan tra konfo fu a bere èn kompen o kon snapu na yu baka. Kon yu feti a feti. Ma te yu no wani feti, yu libi ala sani so. Of yu no lobi yusrefi moro èn yu taki ai, mi no abi trobi nanga misrefi moro, mi e libi misrefi go. No. Feti altijd, yu mus feti, brada nanga sisa. A dido dido mi e taigi unu, brada nanga sisa. No trowe yusrefi gi noti. Bribi san yu abi. Brada nanga sisa, disi ben a propisi fu Ana Aisa. Omdati wan lo libisma e prakseri Aisa e wroko, Aisa disi, Aisa dati. No, brada nanga sisa. Mi wani bari wan bigi odi dyaso tapu a sonde bakana 15 januari 2023. Mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki fasi di un kon, un teki a ten fu kon sidon kon arki a program. Mi e begi un ala lespeki fasi, un share a program, un share a program disi èn gi mi wan thumb up tapu YouTube, Facebook. Dati mi e aksi un nanga lespeki nanga sakafasi. Kon bari ala den sma dape san mi kan leisi dape tapu Facebook nanga YouTube. Natasha Matson, odi odi. Bernard Cecilia, odi odi. Rinya Helen Nelstein, odi odi. Omaya Rudolf, odi odi. Omaya, fa yu de, fa yu de, fa yu de? Lespeki, lespeki, grani, grani, grani. Melissa Ent, odi odi. Bad Boy, odi odi. Omaya, odi odi, lespeki, lespeki, breiti si. Moi, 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 moi. Riel Albert Pinas, odi odi. Riel Albert Pinas, odi odi. Sentia Garden, odi odi. Ya, Sentia, a barinya, hè, tori, yu kan go feni en onder a Watra Wenu. A Watra Wenu na, mi o seni wan sani kon gi yu. Yara ga Sentia. Mi o seni wan sani gi yu about a barinya. A barinya, den man e kari en barinya, ma na a Watra Wenu. Yu ferstan? Leki fa mi taki, den sma e gi ala sortu nen fu konfo, dan, you know. Merel Larain, odi odi. Of Merel Larain, odi odi. Yao Jupiter, odi odi. Chani Koya, odi, odi. Moi tori, grani, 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 lespeki nanga sakafasi. Sentya Garweer, Miana, Nana, Ama, odi, odi. Elsa van Dam, Rijssen, odi, odi. Merlin Dogman, odi, odi. Joyce Blinker, odi, odi. Of Blanker, odi, odi. I think it's Blanker, odi, odi. Inise Wijnaldum, odi, odi. Ramsaran Sangita, odi, odi. Elaine Brainerd, odi, odi, lespeki, lespeki nanga sakafasi. Maureen Michela, odi, odi, grani, grani. Louisa Jolaf, oh, Jolife, odi, odi, vanuit Curaçao. Louis, Louis, yeah, odi, odi, lespeki, grani, fa fu yusrefi. Sabayo, Dei Sabayo, odi, odi. Cecilia Brainerd, odi, odi. Delecita Spear, odi, odi. Vera Donka, Vera Donka, moeder, moeder, odi, odi, dape na Kauna. Kon luku san a bigi sama disi aksi mi. Van mijn kleindochter, er was feest thuis en mijn mensen gingen ook halen kruipen. Sisa Vera, mi o piki tapu a tori disi, mi o bel yu fu taki a tori disi nanga yu. Yu sa gi mi moro pisi, bika mi wani moro pikinso, pikinso uitleg ini a tori disi. Mijn kleindochter, er was feest thuis en mensen gingen ook haren knippen. Als u wilt uitleg, mi o bel yu, sisa. Johnny John, odi, odi, dape na ini. Hey, yo, mi fergiti pe yu e tan, boi, ma yu ben de in Jersey, in Nederland. Ma pe Nederland, mi fergiti a foto. Echt wel, LOL, LOL. Ronald Banel, odi, odi. Ronald Oosburg, odi, odi. Ivan Fabus, odi, odi. Mels Rutop, odi, odi, grani, grani. Dape na in Frankrijk. Sonja Boerstam, odi, odi. Srana Uma, odi, odi. Grani, grani. Florentine Bernstein, odi, odi. Deborah Graham, odi, odi. Knapenkaartje, odi, odi, dat is Karen dape, nanga masra fu den China, chang, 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 chang. Karen, odi, odi, lespeki, grani nanga den pikin, odi, odi dape. Aminda Awanisi, odi, odi. Orlando Steenbach dape na in België, odi, odi. Omaye Rutov, odi, odi. Gerald Ford, odi, odi. Cecilia Breinhardt, odi, odi. Brick Ella William, odi, odi. Munda Munja dape na Rotterdam, anga Willy dape, anga boi fu unu, anga den pikin all over, odi, odi. Saskia Aida, odi, odi. Diane Richard, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Marlene Afusensi, odi, odi. Carmen G. Mensa, odi, odi. Grantangi, grantangi. Merlin Afusensi, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Bayo, Bayo, odi, odi. Fabio. Mensen, mensen, ik moet vele mensen bellen, maar oh mijn jee. Vele, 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 vele. Maar hopelijk mi kan waka mi turu esi-esi. A no ben lafu, a no wan lafu tori, ma den fa mi e taigi son brada nanga sisa taki sonten, sonten te mi ben taki kande mi abi taki nanga wan sma, dri sma kande wan dei, of sorry, tu sma wan dei, omdat a gesprek de so langa. En ik heb ook soms iets persoonlijks aan te doen, dan mi klari fu a dei dati, dan a ede wan rostu pikinso hori mi tapu a sani dati. Maar mi e kon, mi e kon srafi, srafi, srafi. Nanga srafi, nanga srafi, nanga fa pisi. Nanga dyenje o, nanga saka o, nanga dyenje we bigin nanga na isa o. A so, un gi mi pikinso, na srafi, srafi mi e teki ala sani. A so. Dan gaan we naar Paelo, Royan Tokar, odi, odi. Mi o mi taki bun, respeki, grani, un no neem mi kwalijk. Maureen Michelle, odi, odi. Bragino, als je droomt dat deuren open gaan, wat betekent dat? Als deuren open gaan, dati na wan bun sani. Ma so doro e opo, èn fa den doro e opo, èn suma snapu baka doro, ini a ten san a doro, suma e snapu dape, èn suma opo a doro gi yu, dati na wan tra sani baka, dati moet ik ook komen weten. Fa a doro opo, suma opo a doro gi yu. Efu doro e opo, fa den doro, yu e ben doro opo fu dati. a libi fu yu e waka bun, dati na wan bun sani. Ma sonten, sonten doro e opo gewoon, ma yu mus sabi suma e opo a doro gi yu. Gi moro informatie, seni moro informatie gi mi, dan mi kan leg yu uit moro furu abra a boskopu dati, ya. Willem van der Veer, odi, odi, moeder, moeder nanga vader dape na ini Zwolle. En Michelle nanga unu dape, grantangi, grantangi, respeki nanga sakafasi. Odi, odi, Misi Diamanti, Ana, odi, odi. Moeder, ik weet, ik moet u ook bellen. Yu si a fa sani de toch. Wan los, het is veel. Maar ik doe mijn moeite. Mi no taki mi o probeer, mi e du mi moeite san mi man du. Mauri Michelle, odi, odi. Astrid Beekman, odi, odi, respeki grani. Henry Denan, odi, odi. En Nienke Selina Hoogdorp, odi, odi, mensen. Mensen, German Rommel, odi dape na Sranakondre Prado. Ronald Oosburg, odi, odi. JB Star, odi, odi. Deborah Graham, odi, odi, grani. Regilio Druiventak, odi, odi. Papatya Pengel, odi, odi. Odi, odi, soso lobi. Melissa Ent, odi, odi, brada sisa, disi ben de a pisi tori san mi ben kan leisi, ala den nen san mi ben kan leisi tapu Facebook, san waka kon, san mi no waka kon, mi e bari odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Ik ben Gino Vian, obiaman Gino Vian, disi ben de a program Akomfo na wi sani, un ben taki abra na Aisa, san a Aisa e du, fa a Aisa de. Un alamala, altijd un mus teri na Aisa, altijd un mus brasa Aisa, na trobi fa. Wi sani e bari koko. Teri en. Teri en, te yu go trowe watra, begi na Aisa, begi na Nana Tata. Begi ini wan konfo. Aksi grani, aksi lespeki, aksi pardon gi alamala. Te na sabana fu mama sei, te fu papa sei. Altijd yu mus waka go na sabana tu. Bika den yesi no de fara. Den ai no de fara. Omdati den kan yere ini wan presi pe yu de, èn ini wan konfo kan yere yu. A no trobi. No denki taki yu wani snapu. No. Noiti yu wani snapu. Noiti un mus denki taki mi a soso. No. Noiti taki yu a soso. Noiti taki yu a pikin boi, yu a pikin uma. No. Yu a gaan uma, gaan manu. A no trobi fa yu tyari, a no trobi fa bigi. Bika Nana Tata seni konfo gi iniwan bigi sama, iniwan pikinnenge, iniwan libisama. Kon peti so. Taki fu tyari yu na a fasi fa yu abi fu waka. Mensen, mi wani gi un grani, mi wani gi un lespeki. Mi lobi un alamala. Soso lobi nanga soso sakafasi. Sorry, sakafasi. Èn mi wani feliciteer ala sma san ben abi friyari so den dei san pasa. Leki a nicht fu mi, a nicht fu mi, Rinya Perouti. Ben friyari 2 dagen geleden of 1 dag geleden. Èn ala sma san ben abi friyari so, mi e feliciteer un alamala. Un abi wan bun ten èn wi wani san friyari tide, den friyari tamara, den dei na fesi. Mi e winsi un alamala wan bun ten. Èn den wan san tyari den lobiwan go na at'oso of go na sabana. Den wan san go na sabana, veel sterkte met uw verlies. Èn den wan san de na at'oso, na oso un kon betre es'esi na un lobiwan baka. Mensen, ik was niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Titi e bari odi gi unu. Mensen, odi.